Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kan, lôn jak peugah barangkapeue bak ureuëng droeneuh. Lôn kira uroe nyoe panitia nyang peugét acara bak tanggai 15 nyoe na nyang ka mulai teumakot ateueh teukanan-teukanan nyang ijok lé Indonesia. Dan mungkin na panitia-panitia nyang na di dalam acara nyan mungkin cit hana galak keu Aceh Merdeka atawa hana lôn tuoh lôn. Nyang penting ureuëng nyan na padum-padum droe lôn teupeue peureuseh nyoe hana peureulée peugét peue-peue nyang geutanyoe peugét nyan. Jadi ureuëng nyan ka teumakot deungon seuruan geutanyoe watée trok keunan jak peugah peukara Aceh Merdeka. Nyoe lôn bri thée bak ureuëng droeneuh mandum. Oke. Geutanyoe tajak keunan tapeugah peukara Aceh Merdeka dan hana tasurot meusilangkah pih meunyoe geutanyoe ramé ureuëng nyang trok keunan. Nyan hana tasurot meubacut pih peukara Aceh Merdeka. Jadi geutanyoe hana seb keunan, hana seb tajak keunan untuk tajak meudoa mantong. Tapi geutanyoe beujeuet tadeklarasi peukara peujuangan Aceh Merdeka teungoh ramé ureuëng. Neuteupeue, sipa-i ka teumakot uroe nyoe, Indonesia ka teumakot, hana jituoh peugét lé geutanyoe supaya bék tajak keunan. Ya, jadi ureuëng droeneuh bék neudeungoe peue-peue nyang jipeugah lé peunjajah. Soe-soe nyang jeuet teubiet jak keunan, jak laju untuk tapeuramé. Nyoe teungoh watée geutanyoe, kon watée awaknyan. Awaknyan hana jeuet ijak jak poh geutanyoe deungon geutanyoe tapeugah peukara merdeka. Ya, jadi geutanyoe peureulée tateubiet ramé-ramé keunan untuk tajak peugah peukara merdeka. Hana ék tatheun lé geutanyoe ijajah sabe-sabe kaseb. Peue-peue nyang na dalam hati bumoe geutanyoe icok, ipeugasien geutanyoe. Peue hana lom tathée droe geutanyoe. Mantong cit teumakot keu awaknyan. Geutanyoe pih ramé teumakot, pajan cit watée geutanyoe hana teumakot. Ci neupeugah bak lôn siat. Jadi nyang keuh nyoe tujuan lôn peugah video paneuk nyoe. Meunyoe ka panitia ka teumakot, bansa Aceh hana peureulée teumakot. Geutanyoe tateubiet mamandum keunan untuk tajak peugah peukara-peukara merdeka. Ya, jadi nyoe pintoe PBB ka teuhah keu geutanyoe. Ka teuhah keu geutanyoe. Meunyoe hana tapeubuet sapeue, meunyoe bansa Aceh hana tapeubuet sapeue, kiban tapeugah peukara merdeka? Kiban geutanyoe jeuet tapeudong nanggroe droe ateueh saboh neugara nyang meudaulat lagée awai kan, lagée indatu-indatu geutanyoe peugét? Jadi ureuëng droeneuh peureulée that neupaham peukara-peukara nyoe. Nyoe bagi bansa Aceh teungoh na keuseumpatan untuk jak meusapat di sinan, di Mesjid Raya, teubiet laju mandum. Ya, lôn keudroe, lôn le that teukanan-teukanan bak lôn keudroe, ureuëng talipon keu lôn, Teungku Fajri, peue neupeugét nyan, bék neujak peugah peukara merdeka, bék neuteubiet ureuëng. Jadi ureuëng-ureuëng droeneuh nyang peugah lagée nyan, peue sipa-i, peue bin, peue rangkasoe nyang talipon lôn peugah bak lôn hanjeuet teubiet. Nyan hana lôn peureumeun. Bagi geutanyoe merdeka, tiga merdeka teutap merdeka, hana turot. Nyan hak geutanyoe bansa Aceh, bumoe nyan bumoe geutanyoe. Jadi bék jak peugah nyang keu-keu keunoe bak lôn. Nyang Jawa nyan payah teubiet dari Aceh. Ka lheueh lôn peugah, bansa Aceh ka meulai seumangat keulayi, ka geubeudôh keulayi nyang untuk jak lét peunjajah dari bumoe geutanyoe. Nyoe watée geutanyoe, nyoe watée geutanyoe karab trok. Ya, jadi hana peue jak peuulée-ulée droe di bumoe Aceh nyan, Jawa-Jawa nyan. Jadi nyang keuh nyan bacut dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.